No niin, joka 5 minuutin jouksulla sillä edustajarasalla sillä, että tavoitteet kolitteet. Nyt kolitteet se kantaa. Mä tekin sille kyllä näitteeksi, kun paljon läheb aega tavallisella kameralla olulise salvestamiseksi. Nagu näette, võtab väga vähe aega. Väga palju olulist ära salvestada. Surnud kiil on siin ka, võibolla vahest isegi on hea, kui väikene video salvestuse kõrval on protsessist. See on ainukene teine kvaliteedi variant, mis mul on sellepärast pildi variant. Minu kaameral ei toimi. Proovida veel pärast, aga juba endis ma ei toiminud. Et ta ongi viimane lõõg. See viimane oli muidu veel tehtud. Ma siin järgis teiku. Igaks juhuks, et väärtkirjandus jääks väärtuslikuks. Eelmine ukse vinge aparaadiga. Ja mis muud ütlen, kui et ja digitaliseerimist. Et ma arvan, et on paneme selle digitaalse ajastu õigesse kasutusse. Veel rohkem kui seda siia nii tehtud on. Ja nii palju hea tehnoloogiat on praegu lihtsalt mida vaimuvaesetel inimestel, mis tuleb väga kasuks, kes ei saa jagada näiteks telepaatiliselt või tunnetuse või vaimutarkusega. Noh, kui sa hüppad ühest maailmast teisesse, mida pidi olema siin miljardeid, sadu, 2 miljardit vist. Et nagu unenägude ja kõikide muude maailmade vahel, et aga sul on mingi kogum tarkust, millega hüppad. Kui ärkad mujas ülesse, sa oskad juba seal kõik ümber täpselt teada, ahaa, niuke asi siin juurde oma tarkusele, ärkad teis koos üles, niuke asi juurde. Ja noh, ilma laptopita saab päris palju tehtud. Et isegi liiatsi paperiga saab teha õieti teha rohkem kui enamus inimesed siiamaani on teinud laptopiga. Loomulikult seda teavad ka kõik laptopi omanikud. Aga jah, see kaamer, mida ma praegu kasutan, seda ma sain tänavalt ühelt Läti tüdrukult üritu Leedu. Üles inglise poiss oli tal, arvelogi poiss on väga leedukas. Aga noh, üle siis see vaimu muutus oli olnud nüüd ka juba. Aga jah. Ja siis nad mulle jagasid ja
ahkelt , mis on selles kommuunis , kus me olime , anarhistlik , hipilik , anarhistlik süsteemivastane kultuur , eriti ei jaganud oma isiklikku asju . Nad olid niisuguse hipiliku hoiakuga ja ega nad ka väga seal neid kiindunud osalistena ei hoitud vist . mis oli ta nimi ? Meeles väga palju , kui otsite rasta patsidega ja Jack vist oli poisi nimi . Igatahes tervitused neile , kui nad selle video peaksid kätte saama . aitäh , te olete mulle aidanud palju head teha . juba enamus , kõik mu inglise materjal vist on tehtud selle kaameraga , mõned üksikud erandid on tehtud mu enda telefoniga , aga ja ka siin mõndade kaaskorterite telefonide ja kaameratega . Päris häid pilte sai tehtud ka . Selle igatahes need teavad , kes see on . aga jah . mitmesest viimasest patareist ikka kulutame . mul niigi kuu sealt leidsin viimased pooltühjad patareid . ma ei tea , saan veel viimase jupi . ja nüüd jõudsin siiani . no järelikult ikka oli vaja . vot . rääkides vajadustest . ei taha hukustada , aga tegelikult ka näitavad päris palju sellest maailmast . Eriti huvitav on see , et peale seda , kui mitu korda tulnud oma elu ära kaotanud , suurtemate reiside aeg . no nii . kolm-neli alustuseks ja veel neli-viis peale on päris palju . samal ajal kui üks ja kuni kolm pidi olema paras . et jah . ma enamasti võtan niimoodi soojenduseks ja siis veel , kui justkui hakkab toimima sellel hetkel , et veel meeles pidada , võtta juurde . kanepiga on samamoodi vaja tegelikult toimida , ma arvan . kuigi kanepil on vist eriti oluline alguses saada suurem hulk . siin oli kärbes . oi , hirv . kusjuures tuli lihtsalt nagu peale jalutama . ja üldse ei , nagu üks sipelgas , viimane sipelgas , kes tuli lihtsalt mul siin käe peal ja peale mõndaaegset rituaali suri ära käe peal . lihtsalt nagu kukkus kokku ja suri ära . ei tahtki ära minna alguses ja siis jah . vaata , ennem kui ajate endal putukad käe pealt ära , et noh , mingi tuli siia . mõelge , et teine äkki tuli oma viimast austusavaldust avaldama või inimlikkust sinust esile tooma või lihtsalt otsis kellega koos surra , mis hooliks võib-olla . sest äkki ta endal perekond ei hooli või arvab , nagu inimestel on see päris tavaline vist , arvatakse suures hulgas Läänemaal võib-olla inimestest , et ei hoolita , kuidas saab eraldi suur grupp olla , kõik arvab , et ei hooli . aga kuidas nad nagu omavahel kokku saada , et siis neil oleks ju , kui nad ise nagu on niisugused , et nad tahaksid ju väga hoolida . muidu ei ole õigust , et ei tundu vist nii , aga või noh , õigust on ju , öeldakse , et siin on igal asjal õigus , aga
aga noh , oletame , et siis , et inimesed ise väga head , väga tahaksid ja väga proovivad hästi ja tunnetavad ja enamasti ongi , sest ma arvan , nende inimestel nii , teised ei pane tähelegi , panevad otse tööle nagu . ja aga omavahel nad kokku tuua nagu tõsiselt , südamepõhiselt . et seda peaksime tegema rohkem , võrgustikke tegema lisaks sellele , aga noh , võrgustik ei saa , sest ta on alati , võrgustik on nagu paneb sulle nagu, midagi saab sisse sellele inimesele , kõrvame selle grupi siia , nüüd on siin üks grupp , nagu kellele saime niisugused asjad sisse pandud , et läbi mille sa said nagu need võrgutatud . Ausalt olla , kui aus olla nagu , aga midagi veel laiemat , mis on ühist inimestel , kel pole midagi ühist kellegagi enda arvates ja kes ei ole huvitatud nendest asjadest , millest on suurem osa inimesi huvitatud . Kohe osad kohe teadlikult lähevad Facebookis ka eemale , sest see on ju massivärk , vaata . osad jälle rakendavad privaatsusega setting uid no, ma arvan , et peaksime nii avatud ja nii kättesaadavad olema kui vähegi võimalik . Lihtsalt inimeste haldamine , kes meie poole tulevad , see peaks antama meile rohkem võimu kätte . Tarkvara valikute alusel on see ainult lahendatav väga lihtsasti ja meie enda vaimutarkuse põhjal , et me teame , kuidas mida hallata , et siin ei ole väga suurt keemiat . ei , ma ei teinud seda mingit Illuminaati märki siin , keegi siin . kuigi see jah , ma arvan küll , et igasugused naatid ja massoonid on pigem õigel teel kui need , kes neid pilluvad seal poriga nagu . noh , naatid nagunii on ju , kui nad on selles mõttes naatid , teinega täiega naatid , nagu ma arvan , et siis nad on hoopis teisel vaimutasandil . see on nagu niisugune vaimutasand , et seda ei saa seletada isegi maiselt siin . või saaks küll , kui ma ise siis tajuks paremini . aga igatahes ta on väga paljude erinevate vaimude niisugune kooshaldamise ametipost , siis järelvaatajad . Vot kus lugu . video muudkui jätkub , nagu oleks voolu küll . Mis ma nendest naatidest rääkima hakkasingi ? Et inimesed otsivad tähendust igal pool asjades nagu ja seal , kus on ilmselgelt hästi selgelt , hästi lihtsalt kirjutatud asjad ära . isegi seal vahel proovitakse mingit muud tähendust , aga neid isegi ei vaadata nagu , see on nagu nii esile toodud tõde nagu niimoodi lihtsalt noh . aga igasugused võimalikud suvalised mingisugused postrid , kus mingisugune silm kuskilt pidi on nagu seal või kuskil mingi videos kuskil mingi punasel laternate mingi tänaval või seal , mis see on see noh , see Hollywoodi värk , vaip noh , igatahes siis kus keegi seal mingit pidi , siis on mingi hullult oluline , aga nagu keegi vana mamma on kuskil kirjutanud käega näiteks mingi vaimukirjad kokku pannud või piiblist toonud väljavõtted või piibel ise onju , et kus on nagu eriti kõva nagu eriti ja suur võimas informatsioon , mis on nii suur , et ta nagu haldab nagu gruppe , millest väikene tillukene osa võib olla see , mida siin siis spirituaali vennad või mingisugused netikommentaatorid vinguvad onju . ja siis neid nagu ma ei tea , jagata saada tuhandete kaupa internetis siiani veel . võib-olla ma olen valedes kommuunis olnud , on ka või vast tõsi , kristlik Facebooki grupi viimane , kus ma olin
mis oli küll ainult ühesuunaline, aga seal oli vist 400 000 liiget, nii et on normaalsed suurused küll. Aga mis selle suurusega tehakse ja lisaks sellele kogumise asjale on pihte saanud vahest ja kus rahvast hoida on sellele pihte saadud, aga nüüd see point, miks sa need sinna said, et see sealt edasi veel saame, et see potentsiaal, et sa ei muretseks, et aah, ma kardan, et ma kaotan ära oma fännid, kui ma hakkan nüüd päriselt tegelema nendega nagu come on, nagu, et ainult päriselt ongi mõtet tegeleda ju. Et lõpuks nagu on ja on niisama lõpus, noh, kui sa teed niukest, mida saab iga üks lõpuks teha, see, mis sa tegid, et nad sinna kokku saada, seda saavad järgi teha ka need, kelle ei ole neid mõtteid, mida sul on, kuidas paremaks saada asju ilmtingimata. Nii et nagu ärge muretsega inimeste nende pärast, nende numbrite pärast pigem, kes lahkuvad. Võivad ka päris inimesed kõik olla. Et juhuks, kui teda sellepärast ärge muretsega, kui teda proovida midagi head teha, et nendele lähemale tulla ja mõtleda ei saa, sest see või teine põhjus äkki seal muretsetakse või statistiku või avalik arvamus või ei. Kui nii mõtlema jääme, nagu siis nagu jäämegi ju nii mõtlema. Et see ongi siis see kõrge hetk nagu. Nii lihtne see ongi. Tuleb lihtsalt edasi minna. Aga muidugi tasub kuulata neid igasuguste neti või mis need on, et turuteadlaste mingid asju ka on. Noh, nad on teinud ju inimese endale teadmata võib-olla päris sügavalt uurimistööd teatud asjade valdkonnas, et kui sinna vaimutarkus see valgus taha panna, siis on seal kindlasti päris palju huvitavat lisaks psühholoogitreeni, kes on nagu teised on, kellel on hunnik kohutava panevat informatsiooni, mille olulisusest, päris olulisusest vaevalt, et saab neil olla teadlik veel kõigil kuni 21. sajandini teadlik peale seda ehk juba elementaarne, sest psühhiaatri ei saa ju hingeravi, mis pidem jõukas peaks olema. See planeet ise siin on ka mu arvates see planeedi reaalati või mis iganes pidised noored kutsud lähevad, peaks olema tegelikult nagu hingepsühiaatri. Noh, psühiaatri haigla võiks laus öelda, aga ise ma kogunud olen, et kogenud, et siin võib päris mitu niukest maad või mõtted või asja olla ka paraleelis, mingi imelik värk sellega on, küll päris lambist nad seda võtnud ei ole. Kuigi ma ise olen nagu tanus, kuidas see kogu maa on siit ja kogu see mulld ja kogu see asi, mis siit hõngub ja see ongi see kõike see ülejäänud elektrooniline universum või mis iganes siin võimas, aga siin on see elu tukse, aine. See on alati oluline jääta nagu põhi usuks ikkagi veel siiani vist, on ja. Et aga jah, kas või mitu miljardit sarnast ja kõik võimaliku eluvorme meie ümber, miks mitte, kell omad maailmad. Nagu normaalne on niimoodi, ma arvan. Et jah, on küll normaalne. Kui veel normaalsem on arvata, et elu ja headus ja õrnus ja kõik oluline on siin maal, selle planeedil. Kuid arvest, kui keegi tahab siin vaielda korraliku maatöö vastu või vaimu inimeste vastu, siis mõelgu, siis nendel tasub küll nagu õpetada üht-teist olulist, mis moodi see reaal oligi, oli kolm kihti, kehaline, kõige väline, siis vaimne kiht ja siis hingeline kiht, niisugune struktuur, mis oli, millest inimene koosas.
ehk nimetatakse siis sisemine inimene, väline inimene ja keha. Võt. Ja siis sa saab parem aru ka, kui loed, kui räägitakse kehas, nagu välisest kehast ja sisemisest inimesest ja uuendamisest. Et jah, mõned keeletarkused ja koolitarkused vast ohtlikumad, mis ma ette rääksin tänne lastega, et võib ju taimetoitlene olla ja väga kena saab oma keha kenaks ja targaks, aga mõni totteritarkus pääseb ikka veel sinna sisse läbi aju, mis ehk hinge võib rohkem isegi mürgita, kui peekoni või leib, kui lihasöömine tundub totrus, aga veel ohtlikum on valesti mõelda, mis muidugi ka siia käes on ja just üks aitab teist, aga kõige rohkem muidugi aitab suitsetamine kõigele kaasa, ja mis on vale, ma arvan, sorry, kuigi seda indiaanlaste võibolla hea mõte meid saada suitsetama, et me hakkame ehk kanepit suitsetama või midagi niukast, aga ei hakanud veel ju. Ja siis ma kuteaks ikka koos tubakaga, mitte ainult kanepit, ja et see tubakaga on mingi teema küll siin praegu. 3 miljardit keegi ütles numbri, kui inimesed tahavad teha, mida nad tegelikult ei taha, neil ei ole head lõhna, head maitset ja füüsiliselt ime lihtne igat pidi näha, et ei ole hea. Ja siis virisetakse nagu 3 miljardi uskliku inimese üle, et vaata. Ei ole ju näha, aga nendel nagu on näha, et ei ole halb, et ühel on halb, näha, et ei ole halb, teisel on näha, et on halb, aine suitsu osas, et ei ole veel teadusuuringud, kus suuresti on näha, et kui palju saab tavainimesest targemaks, võimsemaks ja ilusemaks inimene suitsetades, noh, usu läbi on see lihtne ja muidugi saab ja kanepi läbi ka isegi, aga noh, see on ikkagi spirituaalne asi, see kanepi, seda ei tohi siin eriti rääkidagi, kui pole mõtet, kui ei taheta teha muud pidi kui materiaalset asju, aga jah, ühesõnaga, mis me rääkisimegi, et kui taimetoidulisel on vale mingisugune viirus mõte peas, mingi kuidas ühiskond või inimene toimib või suhted, siis see võib tema saab võibolla tema vaimu ühendust rikkuda ja hinge kahjustada rohkem, kuigi see kahjustus asjadest ei käi nii lihtsalt ja vaim ka päris nõrk, nii nõrk ei ole, kui me siin inimmaailmas need asju näeme. Eks meid rohkem nagu hoitakse ka nagu pilpa peal siin, võibolla sellepärast, et lihtsalt see mass on niukene